Y awe tambe esaki lo ta e caso. Toch asina mes mi palabranan di animo y feliz dia pa bo, dus bebe hopi awa y keda rustig. Nos ta local ke informacionnan ayera papiando di esaki heat wave ta as afecta e sistema di coriente y e transformer ta cay afo debí na e heat wave aki. Trabounan duru pa mantené esaki dor di e próksimo dianan tambe no ta deskartá ku esaki tambe por sigui tuma lugá. Asina ta prepará bo mes pasobra e heat ya e ta krea situashonnan unpredictable. Ban ban keda lokal, sifranan di belasting lokal tin 77.108 outo ku number na Aruba, number A. 77.108 auto cu number A na Aruba y un total di 89.072. Esey ta segun di e vocero di Departamento di Impuesto. Parece cu tin mas di 5.000 hende cu ainda no a paga number di auto y ta pesey. Local luna di juni lo tin barco crucero na waf y ta trata di varios crucero, entre otro Carnaval Madriga lo drenta den e luna di juni aki. Nos ta na Hulanda den un um, estudio uh, ku ta sali hasi riba studiantenan, esaki ta studiantenan lokal. Aki ombudsman ta saka afó ku studiantenan ta kai den hopi biaha den soledat, depreshon i ansiedat. Kedando na Hulanda, un rato aki na Amsterdam, um, ayera todo tin uh, storing uh, afektando e treinnan. Tur e trein a a kai plat ayera den oranan di anochi of atardi kaba. E storing di trein aki na Amsterdam ta afektá masha hopi studiantenan tambe ku a bai konsierto di Harry Styles ku a tuma lugá ayera den e Johan Cruijff Arena. Hopi hopi persona a keda desampará ya ku tur e transportashon di treinnan a keda plat i hopi di nan mester a pasa nan anochi den e stadion mes pasobra ku e stadion a bira un opvangcentrum e momento ei. Mientras tanto na Den Haag nos ta den IPCO, e IPCO Conference. Si bo no ke yuda no stroba, ta resalta den e conferencia di IPCO na Hulanda. Kòrsou ta bisa Hulanda, bo ta stroba sanccionnan riba Venezuela, bo ta stroba ku sanccionnan riba Venezuela y, um, y, y, y siguiendo e stapnan di e paisnan grandi y strobando e islanan di a sigui hasi negoshi ku Venezuela di fruta y cuminda etc. Pero tampoco bo ke yuda. Asina Kòrsou ta enfrentá Hulanda bisando esei, si bo ke ayuda, no stroba tampoko. Bueno, bana ke nos ta keda den nos region, na Venezuela, El Callao na Venezuela ta kai den otro, un mina ku ta kousa morto di diesdos minero. Yobidanan fuerte na Venezuela den fin di siman. Papiando di yobida, si, kalor, sekura den sierto área den Karibe, pero no muchu leu di nos den na e isla di Haiti, un depreshon lokal a dal. Fuerte yobida ku e pais aki no por handle, inundashon, kayanan ta bira riu fuerte, ranka auto tur kas bai kuné, 1200 kas lastrá bai kuné. I ta papia di diesinko hende ku ta fayesé, ocho hende pèrdí ainda i e premier esta Henry ta duna konfirmashon ku organisashonnan a sali kaba pa yuda esnan afektá. Di e fuerte yobidanan aki ku ta daña tur nan plantashonnan tambe i esaki ta pone ku e produkshonnan grandi ta bai pèrdí. Ta papia di ora i lo por kousa un skarsidat grandi di alimento e próksimo simannan na Haiti debí na esaki. Nos ta keda na Merka, aktor Sergio Calderón ta fayesé den wikènt, 77 aña. E ta un di e aktornan konosí pa e pelíkula Men in Black. Di famoso Will Smith y Pirates of the Caribbean, si bo ta corda. Algo ki ku ta bou di menasa y kisas hopi hende ku ta gusta e fruta aki, cherry. Cherry ta bou di menasa segun mi ta wak riba noticianan internacional ku e por bira mas caro y hasta disparce for di mapa e próximo temponan. Ta papia di problema ku e cherry, pero tambe ta papia di problema ku e koffie. Sa ki tin di haber ku e, ya, e klima. E paisnan ku ta wordo afektá pa e plantashonnan di esakinan. Ta papia di Suzuki Fly, ku ta un mane un, eh, un, un, iyo, bula bula. Ku ta wordo kousá dor di kalor ekstremo tambe, ku ta bin i ta daña tambe e cherry.